Connais-tu cette pierre? Dis-moi en commentaire si tu connais cette pierre. Mais avant toute chose, abonne-toi et like cette vidéo. Je vais t'expliquer dans quelques secondes qu'est-ce qu'elle peut apporter à ton quotidien. Cette pierre, c'est la holite. Elle permet d'apaiser les esprits agités. Elle permet aussi d'éliminer les pensées négatives et elle peut améliorer ton sommeil. Si ce que je viens de te dire te parle, n'hésite pas à aller sur monbraceletnaturel.com pour retrouver la holite en bracelet. Et sur ce, je te souhaite une très belle journée.